Kunti. Satenya Bang 100 cucuk. Lui, gimana gengs menurut kalian? Apakah ini sudah cukup mengkunti? Sepertinya sudah cukup ya. Bibirnya akan kita merahkan lagi, mata hitamnya sudah cukup seperti ini. Ini makeup jadul mama, akhirnya kita pakai supaya dia lebih maksimal hasilnya. Seperti ini udah cucok ya gengs. Hai gengs, ini ada Mama Kunti. Rambutnya masih aku cepol ya, karena kita pergi kira-kira 1 jam lagi. Jadi nanti dia makin brekele, makin kribo gitu, berharap. Jadi kayak ginilah mukaku. Dan Yumi-chan juga minta di make upin. Dah, sarangnya. Yumi juga. Mama, kalau kesusahan. Und dann sage ich. Wow, ini dia prakarya kita hari ini dan kita ready buat keliling kompleks. Hihihihi, mana Yumi-chan? Ayo Yumi, come, go. Oh, ready? Let's go Halloween. So alle daar. Halloween! Mama rambutnya, rambut mama. Dit is Oede samen. Wat is nog eens? Oh. Het is Halloween. Dit is Oede samen. Pas, de soort. Happy Halloween. Happy Halloween! Happy Halloween! Let's go. Yumi udah ready. Kom doch zu uns. Mereka takut. Mereka takut. Takut sama Nyai Kunti. Ya Tuhan. Ready baby? Ya, let's go. Come. Ayo. Let's go. Ichan, come. Tetangga nomor 1. Trick or treat. Dankeschön. Ayo. Dah Yumi? Yumi mau? Und als letztes, Yumi pasti mau yang ini. Taruh sini. ich habe nur 2. Ich habe auch nur 2. Ich habe 2. Kamu nggak? Ich habe 3. Viel zu viel. Egal. So, dankeschön. Udah genug. Bye bye. Mr. Brownie buat Mama. Oke, come, let's go. Tschüss, danke. Tschüss. Ja. Next. Trick or treat. Ayo Yumi ambil. Yumi mau yang mana? Oke, let's go. Oke. Ambil satu. Yumi-chan.
Gemes. Mama, Iya. 3 ist der Maximalstufe. Iya. Mama, schau, Mama. Ih, So, sag mal, guck mich an. si gemes. Trick or treat. Siehst du mich? Ja. Aku lupa naruh permen kita keluar, jadi Menta lari ke rumah. Oke? Ayo. Come. Come, baby. Schau mal eins an. So, jetzt hast du gutes gemacht. Trick or treat. Ayo lagi. Ambil satu, Yumi satu. Eins. Eins. So, let's go. Itu siapa itu? Hey, du. Dia takut. Aku kayaknya serem banget. Mama is so bengsting. Ja. Iya kata Menta. Ein toter Geist, der ist gerade eben frisch rausgekommen. Mama, schau. Iya. Wah. Ayo, baby. Ini diikat, ini bajunya Menta dulu. Bobby. Kayaknya belum pindah orangnya. Iya, so, come. Next. Dann habe ich die fünf. Hihihihihi. Ich habe ja so eine Bude, aber wenn man das so schaut. Gemes banget. Baby Chan ini, Baby Chan. Baby. Das ist okay. Sama. Yumi ambil satu. Ini taruh sini loh. Nein. Oke, Mama taruh Schokolade. di. Tuh. Astaga. Oke. Sepi. Let's go. Ayo, baby. Baby. Come. Dan Yumi-chan ketakutan di sini, harus Mama gendong. Sudah. Itu rumah temennya Zoe. Iya. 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 Gelap banget di sini, nggak ada lampunya nih rumah. Oh nein, kata Yumi. Was ist das? Iya, sini. Yumi-chan. Yumi, come. Come. Dah. Nah, itu bukan papa, ayo. Bukan papa itu. Mama, schau. Dankeschön. Ayo, baby. Ayo, baby. Come on, baby. Danke. Oh. Danke, schönen Abend noch. Tschüss. Junge hat genau den Regenbogen erwischt. Iya, sepi. Tschüss. Schönen Abend. Next. Mein alter Klassenkollege wohnt hier. Wer denn? Matthias. So. Hallo? Ini kok masih ada. Das ist gruselig. Trick or treat. Trick or treat. Familien Käsken. Oh. Das ist so das Ares. Trick or treat. Halo. Danke. Dankeschön. Sie auch was? Na. Dankeschön. Danke. Tschüss. Ayo, baby. Tschüss. Baby, hati-hati.
Halo. Hallo. Hallo. Wir wollten Nachbarn. Boah, ist aber super hansig. Super Han. Dame. Du auch? Ambil Auch ini. was nehmen. Han? Dankeschön. Tschüss. Tschüss. Hihi, wow wow. Niemand dah. Nggak ada orang. Wie ist denn noch nicht? Yumi mau yang mana? Aber das Der sind Yumi? auch noch welche. Nehmen wir den bunten oder den? Teh Yumi. Ich will diese Quetschen. Ich mach die Banane. Ich hab auch einen Boden. Nimm mal den. Passt schon für die andere Kinder auch. Buat anak-anak yang lain. Oke. So, let's go. Miau. Mana Miau? Oh iya ada Miau. Kom, ayo. Hati-hati baby. Bitte nehmen wir nur einen. Hmm? Und diesen Kastanien. Oder Maroni. Teh Yumi? Oke, mawam. Dah. Oke, let's go. Das ist cool. Ich nehme Orange. Beide Farben. Ja, okay, beide Farben. Hati-hati. Oke. Oke, baby. Baby satu, jangan semua. Satu, oke? Oke. Ja, nichts zum Trinken. Oke. Yumi, udah baby, udah satu, dua cukup, udah ambil dua ya. Oke, let's go. Itu nggak bisa, kayunya nggak bisa dibungkus. Trick or treat. Cus, hati-hati. Inilah grup Halloween kompleks kami tuh. Tadi juga udah ketemu 3 grup. Iya. Oh, mangkoknya habis. Oke. Oh no. Makanya aku nyediain 2 mangkok, 2 baskom. Supaya cukup, tapi aku rasa nggak akan cukup, gengs, karena biasa anak-anak suka nggak terkontrol gitu ya, ngambilnya langsung banyak gitu. Trick or treat. Trick or treat. So, baby. Junge, du kommst ja nur ganz so kleine Süße. Du musst bestimmt so Und bestimmt ein paar Gummibärchen. Vielen Dank. Danke, tschüss. Danke schön, tschüss. Hat noch einen schönen Abend. Schönen Abend noch. Danke schön. Danke. Bye bye. Trick or treat. Trick or treat. Den Wickelspringer. Diesen Wickelfundus. Tidak ada yang buka pintunya. Tidak ada yang berani buka pintu. Kann ich mal mich Sudah, yuk. anschauen? Schau aus.
Hey, das ist dunkel. Ich sehe nicht. Also, ich habe geklingelt. Nein. Stopp, Udah habis. Ja, ich dachte, klingt da. Oi, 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 oi. Ini Lea kayaknya nang. Die sind nicht zu Hause. Oh ye, mangkoknya habis. Ini Yumi, trick or treat. Mama ambil Twix. Yumi ambil yang mana? Ini, Gummy Berry. Oke, danke. Sudah genuk. Kom, bikin lagi, dah. Ayo. Nih bocah. Oke doki, kita udah kelar keliling kompleks kita yang tidak seberapa ini besarnya ya. Dan kita pulang. Ini ada yang latihan bola nih. Dingin-dingin. Ayo baby. Iya. Iya, kita lihat habis nggak itu mangkoknya kita. The bomb. The bomb. Oke, masih ada. Hihihihi, ini yang punya kita. Aber wir haben nicht so wirklich ganz. Udah habis. Satu entek, satunya mama isi, mama gabung gitu ya. Oke, ini punyanya Yumi semua. Wah. Warum schon viele Kinder bei uns? Ini punya Yumi ya. Aku pengen cobain si Mr. Brown ini nih. Ich habe eine Coklat zum Brown. Teilen. Wow. Du hast sowas Cooles. Dan banyak yang takut ngelihat mama ini ya. Malah angst. Ngelihat mama ya kuntilanak ya Tuhan. angeschaut und sind weggegangen. Iya. Mich ignoriert. Tadi ada grup Tini sampai itu laki-laki yang mereka tuh berempat apa berlima ya. Yung, Swanke, Tini, Ja. Mereka jalannya sampai belok nikung kayak gitu sambil takut. Weggerannt. Iya. Ja, die haben so, schau mal, und dann sind sie weggerannt. Sama gitu. Ya udah, ini punyanya Yumi-chan. Yumi-chan Halloween pertamanya Yumi-chan. Yumi-chan first Halloween dah Yumi. Wow. kamu Second Halloween. Nah, letztes Jahr war mein Deutschland sama nicht gegangen. Und sie war no baby sama auch nicht gegangen. Mama, kannst du mit Mama. ihrem Schoß? Tuh. Jadi sekian dulu vlog Halloween kita kali ini. Terima kasih sudah nonton. Gempor banget sendiri aja tanpa abang, but we made it. Yay! Happy Halloween! Trick or treat! Bye bye, sarangi. Ini brownies enak kan? Kamu mau cobain brownies-nya? Enak brownies-nya ya? Ini brownies-nya tadi dari rumahnya itu, bapaknya Francisca. Oh, Rumah pertama yang kita ganz datangin. sauer. Kecut. Weil, Echt? die Bildung. Ya. Am Anfang schmeckt nicht so, aber dann, wenn man weiter Wow. isst, dann schmeckt man dann so eine saure Füllung. Enak. Ja, saure Füllung. Nach. Halt also noch. Trick or treat. Das ist eine Füllung. Ein bisschen äppelig. Wow. Ich sag schon mit Westen.
Yep, das ist Kaugummi. Oh, was ist das für eine Pille?